Pa análisis i opinion. Entrevista ku. Pa informá bo den tur tópiko. Entrevista ku. Obhetividat ta nos mishon i nos vishon. Entrevista ku. Polítika, farándula, aktualidat. Entrevista ku. Hunando bo konfiansa. Entrevista ku. Di tur un poko. Shana, mi t'ei. Wak un rato asina aki. Mi t'ei, mi t'ei. Mi ta kabando ku e último detayesnan. Nos mester a ranka sali for di kasi mei ora pasá, pero mi a yega kas hopi lat for di trabou. Nos a kaba hopi lat asina a pone ku mi a kai lat ku mi invitado awe. Mi a pidi e despensa kaba ku nos ta poko lat, pero E tambe ta sintá ta warda mi i nan kaba ke men di, Nos ta ranka sali un bei un bei. Señora Ardit Melian Martha ta nos invitado di awe. Ke men bo tene di Ardit, nos no por papia over di plantashon, nos no por papia over di skol, nos no por papia over di maleta, ni avion, ni ni guera, kas di Fundashon Kas Popular nos papia riba dje. Men Ardit a stempel su mes pa hopi aña kaba Mi ta mas ku dies aña fundashon e hende komo e hende ku ta bringa pa asuntunan rondó di kas di Fundashon Kas Popular, derechinan di nos hendenan ku ta biba den kas di Fundashon Kas Popular. Amo a entrevist'é masha bibia mas na Kòrsou numeroso okashon ora mi ta traha na televishon. Último bia ku mi tabata na Kòrsou na sèptèmber 2024 mi ta tin honor di por a bai den un kas kuné. Mi tin ku bisa bo ku kere mi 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 koi pasa bek den mi sistema bo sa bo ta bisa e e Dios laga hendenan nan problemanan awor resolve. Pero awor aki nos ta bai un tiki mas deep awe den e den e kontenido. Sa nos ta ban pone un tiki mas atenshon na lokualnan ku ta tumando lugá. Mi a mira ku entre otro nan a entregá keho. na representante di Hulanda. Um, mi ke sa mas detalles ta kiko precies e keho aki ta enserá. Uh, mi ta kere ku kaso di fundashon ta i ta keda un tema hopi vulnerabel, hopi delikado, un tema ku pais mester kue tene. Um, Ardita su best hopi aña no bisa kaba. Anto e ta sigui hasié tur dia di nobo, tur dia mi ta puntra mi mes ta unda ta saka energia aki. Ami pa mi hasi lokual mi ta hasiendo aki tur e oranan ku mi ta hinka den den entrevista ku pasobra mi tin ku bebe hopi vitamina shonnan. Mi sa unda allí ta saka e forsa aki no, pero e ta ei pa hopi aña kaba dedikando na e tema aki. Permití mi Yama bo sta un bes mas bon bini, mi lus ta kinan, mi lus ta mas sigui banda. Si, permiti yama bo sta un bes mas bon bini. Si bo sinti e camera ta poko dof, so ratu ratu te camera, e laptop aki mes ta bai den truck, men di, ora mi limpia un tiki. Te laptop aki mes ta bai den truck, ora ta bini Johnny Keko pa stechi, pa atende otro kona e banda ki men. No ta nada otro, no si, un tiki mas mihó. Um, permiti mi yama bo sta un bes mas bon bini, enton mi ta bai yama mi invitado tambe huntu ku mi. Bon bini. Adidit, kon ta bai? Um, bon, bon tardi akinan. Seka bo ta mas laat, eh? Si, seka nos mitad di ocho. Si, ahorita bo tochi seka bos na. Si. Um, tu kos ta bon. Mm -hmm. Den sentido ku. E satisfakshon t'ei, anto nos ta bai hasi nos bèst pa bolbe splika un bia mas, e bia ku e splikashon ta bai mas amplio. Mi ta gradisí bo pa e introdukshon, pasobra ya bo a splika un parti fundamental di henter e asuntunan. Solamente mi ke korigí ku mi no ta sali pa kasnan di Fundashon Kas Popular, pasobra e ora ei Fundashon Kas Popular su kasnan ta kosnan privá. Mi ta sali pa bienestar di pais, anto bienestar di pais ta mará na leinan ku e úniko institutonan tin di haber kuné ta nos gobernashon i nos parlamento. Sí. Bo sa, Sí, bo sa pa kita kos. años bosnan tur hende a akseptá ku Fundashon Kas Popular a tuma e batuta, el a tuma e kas na rehen. Den korte, un wes a splika ku e kos ta kompletamente robes, anto e wes a bisa ku ta gobièrnu ta e responsabel prinsipal, anto el a kondená gobièrnu pa e echosnan ei. Otro palabra, e loke nos a sali p'e pa mustra a haña fondo pa kanda riba dje, pasobra Fundashon Kas Popular no ta disponé di nun kasnan ku a wòrdu traha ku fondonan di nos propio pais. Bo sa, bo sa kita e kos no, ami kada bes ta keda hasi e fayo ei di bisa kasa di Fundashon Kas Popular. Segun mi di di tres entrevista ku bo ta korigí mi esaki, por sierto Ardit. Dikon mi mi ta bai bisa un kos awor di aki ku por ta pa ami e no ta bai ta nesesario mas òf nos generashon anto, pero personanan ku ta bini shonnan nos mester ban eduká den den nos sistema di enseñansa eduká mas tantu tambe kiko ta nos pais. Entonces si ami lo haña edukashon por ta trinta aña pasá, kuarenta aña pasá riba kasnan di nos komunidat lo mi no kometé faya. Pero hopi bia bo sa nos nos ta keda Ok, contento cu bo a coregi mi enanan, anto mi ta purba na hinca esey den mi sistema tambe pa mi no mester comete e fayo ey atrobe. Pasobra mi ta bolbe mi ta di tres bia cu bo a coregi mi riba e fayo aki, Ardit. Pero no sinti bo malo pasobra mi tambe No, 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 no. Ciudadano ta nos den 2011 den cerca un corte imparcial, anto e a mus pidi a base di kico e fundeshi a base di kico e casnan ta wordo dirigi. Anto e kasnan ta wòrdu dirigí na un manera hopi korekto, hopi bunita, ku su leinan. Anto kada un stap ku bo ta bai hasi pa bo kambia e lei, bo tin ku bolbe sea bo mester tuma un desishon di lei òf bo mester traha un ordenansa pa adaptá e lei. Anto a base di esei e kos ta operá. Aki el a bira manera un normalidat ku hende ta tuma poder di bienestar di pais, anto pais ta sigui aksept'é, anto e suidadano ku tin e derechinan atkerí for di e tomo di desishonnan ei ta wòrdu malamente perhudiká. Mi ke mi ke bolbe hasi un pregunta komo e ke asobi bia kaba se na bo prome ku nos kuminsá, kuantu aña bo tin den e lucha aki Ardit? Bon, nos a kuminsá ofisialmente komo fundashon, nos a kuminsá na yanüari 2015. Dieseis di yanüari 2015, despues ku mi a haña diferente coaching i pedidonan di hendenan vèrsá riba área hurídiko, ku despues di un sentensia ku mi ta tin personal a bisa mi, no laga e kos keda asina, pasobra nan tambe tin bia a perde kasonan um, pa suidadanonan, ku nan a lamentá masha tantu mes, pero simplemente nan no tabata tin tur e detayesnan manera nos di Fundashon E Hende a pone um, riba un rei, anto pa asina ora nos a lanta e fundashon nos por a sali um, pa defende e kousa a base di e leinan ku gobernashon mes a traha fei tempu tabata tin teritorio insular di Kòrsou. Ke ben fei aña 1957 ora e promé lei a wòrdu traha, el a wòrdu traha ku e meta, ku e deseo di e miembronan di Konseho Insular pa e pueblo na término lo por bira doño di su propio kas. Anto esei a sucede. Awor, dikon a puntra of ki dia bo ta bezig? Pasobra mi ke hasi un pregunta ku normal lo mi mester hasiel na final, pero mi ke hasi awor den na komienso. Ki dia of ki momento Adit lo bisa, Mi ta satisfecho ku e lucha aki nos a logra nos meta? Ku otro palabra, kiko ta bo meta konkretamente ku e lucha spesífiko di kasnan aki? E meta ku nos a lanta p'e ta pa salvaguardiá ku derechinan di kasnan di pueblo lo wòrdu kumplí i den nos statutonan tin mas puntonan válido, pero echo ta ku nos a promé enkuentronan ku nos tabata tin ku e pueblo ku nos a splika nan kiko e lei ta kome i bebe i kiko nos ta bai p'e ta ku e traspaso di e kasnan di pueblo mester tuma lugá a base di e echo ku gobièrnu a permití pa Fundashon Kas Popular huntu ku gobièrnu a kita e derechinan ku tabata atkerí den leinan fin aña 1957, el a wòrdu kambiá na seis dos i te awe tur e leinan ei ta vigente i gobièrnu ta violá e leinan profundamente asina ku e hendenan no por haña nan derechi. Señor Kratz, mi ke buta énfasis riba un regla di e lei. Punto di e lei ku ta pisa masha tantu mes, ta bisa ku despues di dos aña ku bo ta hürdó, bo ta bira aspirant kumpradó di e kas ku bo ta biba den. Ku otro palabra, si bo tin un kas ku nan a duna bo fin aña seis dos, por sierto mi ke referí ku ta kasnan ku a wòrdu traha fin tempu 1945, fin aña 1945, si bo ta biba den un kas asina, pa definishon anto bo ta paga hür ainda, Gobierno a viola bo derechi profundo di por tabata doño di e cas y desaroya e cas manera nan mes a bisa den ley conforme bo deseonan. Ok, ok, esey ta, esey ta bon cla. Awor mi ta bay pa caminda cu mi mester a cuminsa mes awe. Um, recientemente mi a tuma nota di un comunicado di prensa di bosnan, caminda cu um, ta mustra cu Fundacion Fundashon E Hende ta toka e klòk di alarma. Fundashon ilegal FKP ta eksplotá hürdónan, ta bende kasnan di pais via di Facebook i ta risibí supsidionan sin duna hustifikashon. FKP no tin título legal, a violá akuerdo di benta di kasnan di pueblo ku Hulanda. Bo por splika un tiki dje kos aki? Bon, nos ta kuminsá ku e fundamento ku e no tin un título legal. Ora bo no tin un título legal, esei ke men di ku tur e kosnan ku bo ta hasiendo no tin balides, pasobra bo no tin e poder absoluto pa hasi nan. I esei, wes a ratifiká esei, anto e loke wes a ratifiká a bira un hurisprudensia. Wes a yama Fundashon Kas Popular un beweerlijk beheerder, ku ora ku wes a puntr'é unda bo dokumentonan ta pa sustanshá tur e lokenan ku bo ta hasi e no por a demostrá nan. Aña pasá den sèptèmber ora ta tin un kaso den korte nan abogado mes a atmití ku Fundashon Kas Popular no tin un akuerdo ku gobièrnu di maneho. Anto si te na ora mes si bo a haña un akuerdo di maneho anto nos ta sinkuenta aña mas atras tur loke bo a hasi durante e sinkuenta añanan anterior Ta robes, anto pa colmo e loke bo ta haña poder pa haci awor aki no por conta pa e cu forsa retroactivo. Ke men, loke gobierno mester a haci ta, manera nan ta bisa clean up the mess, limpia e cos, sinta na mesa, splica, anto bon wak con nos ta bay hunto pa resolve e problemanan. Anto e problemanan ta grave y cuantioso Pasobra e pueblo hürdó òf esnan ku ta kumpradó di kas diariamente ta wòrdu manipulá ku informashonnan, anto e manipulashon ta lèn ku nan ta estafá pueblo. Anto e koi mas tristu ta ku ta tin un komishon ku a lanta pa atendé ku pueblo i pa investigá, ora gobièrnu di turno a kambia nan a stòp e komishon I e pueblo a keda ta kana pariba pabou pasobra e no tin nun kaminda fiho pa bai kontrolá òf pa bisa loke ta hasi kuné ku ta imparsial pa por yud'é. Pero Anto. si bo si bo ta bisa ku FKP no tin e título legal, nos a lanta tende semper bai Fundashon Kas Popular ku ta esun enkargá pa gobièrnu pa hasi esaki pa eksplotá su kasnan tòg òf mi ta robes? Gobièrnu ta tin e meta pa lanta un fundashon, a manera nan e prome direktor di Fundashon Kas Popular ku ta Groenhof a bisa, e meta ta un meta noble, pero bo tin ku kuida pa tur loke ta bai sosodé ta korekto, ta konforme e reglanan i bo mester tin e reglanan fihá, anto bo mester a yega na e kombenionan. Señor Kratz, loke mi ke splika ta no, si tin un lei no, anto e lei ta bisa eigendomsverkrijgingsvolkswoningen. Anto e lei ta bisa bo ki ora bo por bin na remarke, anto seka ken bo tin ku bai. Si mi tin ku bai seka gobièrnu, mi por bai seka FKP pasobra no ta FKP ta gobièrnu. FKP ta un fundashon. Pero no ta fundashon enkargá pa gobièrnu bo bai seka dje? E ta un fundashon enkargá pa gobièrnu, esei e no por a demostrá ku e ta enkargá pa gobièrnu pa hasi esei pasobra e no tin e akuerdo firmá. Tur hende por kòrda ku pa años Fundashon Kas Popular tu resien den bo programa el a bolbe bis'é ku e gobièrnu mester sinta pa yega na akuerdonan. E ta buskando e beheersovereenkomst. Pero e no tin nie. Si bo no tin nie, esei ke men di ku tur loke bo ta sigui hasi ta ilegal. Ma keda a ser un beheersovereenkomst tempu ku señor Rosita Susgaito tabata minister? Wak, loke señor Jesus Le, señora Jesus Leito a hasi ta, FKP ta tin años ta bringa pa e beheersovereenkomst. FKP despues a mara ni e beheersovereenkomst ei ku gobièrnu debe 300 miyon florin. Sí, sí. Anto di informashon fededigno nos tabata sa ku e meta ta peña 100 miyon florin efektivo, anto e kasnan ku e ta manehá lo mester a bira propiedat di Fundashon Kas Popular. Ora ku tabata tin bai bin diskushon, anto señor Gijsbertha tabata minister e tempu, el a bisa bon kla ku bo no por bisa mi ku mi debe bo nun depchi, pasobra den nun kuenta anual ku ba produsí e no ta para aden, anto tin kuenta anualnan ainda ku bo tin ku entregá, anto ku bo no a entregá. Anto pa di un forma hopi straño, ami ta yam'é un forma ilísito, a yega na akuerdo pa finalisá e petishon pa 300 miyon, 100 miyon, nan a yega na akuerdo pa duna FKP 13 miyon, sin niun splikashon. Anto ora ei nan a start e despues 13 miyon ei, lo gobièrnu lo mester a evaluá kon e bai ben entre gobièrnu i Fundashon Kas Popular ta bai, anto gobièrnu lo a bin ku un akuerdo di maneho. Mi ta komprendé ku aparentemente a firma weder e overeenkomst, anto mester a evaluá esaki despues di kuater aña, pero awor di ke a bolbe alargá esaki ku seis luna, algu asina. E ta kuadra ora ei? Mi ta, no, e no ta kuadra, pasobra ora bo firma un akuerdo, un beheersovereenkomst, e pueblo mester sa ki bo a firma pa e pueblo kontrolá ku loke ta hasi kuné ta korekto. Anto, e e akuerdonan di e pueblo ta ankrá den e derivadonan di e lei AB 1962 numero 13 ku ta bai tokante tereno, e ta bai ta, sorry, e ta bai tokante kompra i benta di kas, anto e ta bai den e eilandsbesluitennan tambe ku ta bisa kuantu un kas ta bal pa hür. Anto, fe aña 84 e último kasnan ku a pone, ser poné na hür pa medio di lei a sosodé na aña 84. Fe 84 nos tin um, un nos tin un sistema ku, ku ta inkontrolabel. Paso uno, bo no sa kuantu e prijsnan ta, bo no sa kuantu kasnan tra, bo no sa Usus. Señora, bo telefon a ring anto e pan mi no ta skuchando bo. Mi ta kere bo tin ku bar den ta bek. Si, mi ta laga e señora den ta bek. So mi ta kere su telefon lo a ring anto esei a pone ku nos no ta skuchando mas aworati. Mi ta pendiente pa wara Señor Ardit Merian drenta bek hunto ku nos pa nos por sigui skucha e parti di FKP aki. Um, un bebe si tin un groundbreaking aya na banda bou di brandweer tambe ambulans. Um, e desaroyonan aki ta interesante, no? Pa sa kon kiko ta e plannan pa mi sa ku ta kazerne nobo kiko ta, pero tin algo ya banda nan awe den oranan di atardi. Um, Mi tin asina hopi kos ku mi ke kompartí, pero mi ta mi ta blota pensa kiko nos nos laga lòs òf kiko nos wanta un ratu mas. Si, si, señora ta ei, señora ta ei bèk, laga mi wak. Mi ta ei bèk. Ok, si, bo ta ei bèk, si. Si, porque bo telefòn lo a awor i p'esei nos a pèrdè e audio. Si, si, nos a pèrdè e audio. Si. El a kai afó tambe, emisora. Si, korekto. No, ami mes a sakaba afó e ora ei, pasobra si no bo ta keda move, enton nos no ta tende nada. Um, dus e ora ei, segun abo, e akuerdo ei di, di kuater, ku mester evaluá despues di kuater aña, e koi tampoko no ta kuadra e ora ei. No, pasobra wak, ora resien wes a bole puntra nan, kita e akuerdo ku nan ta tin, nan no por a bin ku e akuerdo. Nan no a mustra un akuerdo. I mi ta ripití, nan abogado a aseptá ku no tin un akuerdo di maneho ku gobièrnu. Ok. No tin. Abo ta splika den bo komunikado, por ehèmpel, di e asuntu di supsidio ku gobièrnu ta duna, pasobra al final ta FKP ta haña e supsidio ei, shete miyon di SOA, tambe shete miyon di VVRP. Kiko e sèn aki ta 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 tuma lugá kuné ora ei anto anto komo fundashon e hende kiko bo bisa nos di esaki? Wak, laga mi splik'é na un manera korto, simpel pa hende komprondé. Si bo tin kas, bo tin ku mantené e kas. Anto gobièrnu a disidí ku e ta duna Fundashon Kas Popular sinku miyon pa mantené su kasnan. E sinku miyon ei nan ta haña tur aña pa mantenshon di kasnan. Gobièrnu no tin niun kòntròl ku kas ta wòrdu mantené, sí òf nò. Gobièrnu no tin niun kòntròl kuantu kas ta sobra, pasobra di e kasnan ta wòrdu bendé kas, ta wòrdu, kasnan ta wòrdu bendé. Gobièrnu no tin kòntròl di nada. Awor si e pueblo ta kana tur dia na tur instansia pa reklamá ku nan no ta risibí mantenshon, pero e ta haña sinku miyon. Resien por ehèmpel nan a buta un preshon ku ta dos siman pasá, si nan no haña sèn, anto nan no ta mantené kas. Pero ta un preshon ku ta bin kada bes di nobo, kada aña, kada tempu ora mi mester un plaka, mi ta bin ku e e gritu ei. Anto awor aki nan haña 2.5 miyon. E 2.5 miyon no ta splikabel den nos finansas. Gewoon nan a haña 2.5 miyon, nan a preshoná nan haña 2.5 miyon. E pueblo no tin niun kaminda pa bai demostrá ke no ta haña e mantenshon. Anto awor e pueblo ta tin un lei, e lei ta AB 1960 number 31, den e lei ta pará ta ken ta responsabel pa hürmentu. A Bo ta bende grandi eilands, eilandsbesluit houdende algemene maatregelen. Sí. 12 di mei 1960. 60. Tabata esun ku ta responsabel tabata ein antes Dienst Sociale Zaken. Den e konstelashon nobo e ta SOW. Dienst Sociale Zaken antes ta tin un komishon gubernamental ku ta skrin tur petishon di hendenan ku ta pidi pa un kas soshal. Anto tur e petishonnan ei ta den un nan ta warda nan komo bo ta bisa den nan voorraad. Pa pa bo sa ken, anto tur aña di nobo nan ta atendé e hendenan konforme e lei. Ta para esplisitamente ken por bini na remarke pa un kas i den kua estado e kas mester ta. Awor, ta SOW tin ku sòru pa esei, direpente Fundashon Kas Popular ta hasi esei, anto FKP ta duna shete miyon pa supsidio di hür pa kasnan ku ta kosta Den lei 22 florin, 75 florin, por ta e kas di mas karu ta 200 florin. Anto e ta duna e supsidio, e no tin kontrol ta ken ta haña supsidio i kuantu hende ta haña supsidio. Resien tur suidadano a haña un karta di Fundashon Kas Popular kaminda e ta buta e preis di hür, anto e ta pone aden riba e karta e bedrag supsidiá. Anto despues e ta tap'é bek, anto e ta kobra e preis ke ta kobra bo. Ora hendenan a manda reklamá, nunka mas e kos ei no a sali. No, no, splika otra bes, splika otra bes. Kon, kon e karta ta bini? E ta, e karta, kon e karta ta? E karta ta bini di kobransa. E karta ta bini ku e, e, komo ta bisa, e bedrag supuestamente ku nan ke kobra. Despues ta bini e bedrag ku abo ta paga. Anto despues ta bin e diferencia. Loke ta sosode ta ku ora e bin ku e diferencia ta e por hustifica serka gobierno kiko ta e diferencia. di e subida. Anto ora manda reclama bisa cu nunca a bin seca bo bin pidi subsidio, esey ke men di bo ta usa nomber ilicito di hende riba un documento formal, e cos a stop. Anto asina tin, bo mi sa mi sa como a splica bon? Sí, m'a comprende, pero ami ami tampoco duda paso m'a bay cu e mesora kinanan, akinan bo ta subi website di Belastingdienst anto bo ta pone por ehempel maak un proefberekening na yu subsidie mi ta akinan nan. Anto automaticamente bo ta pone e aña ku bo ke, 2025, huurtoeslag, e ta bisa bo kinan te ku 31 di mei 2026 bo por ñele, e ta pidi bo toeslagpartner, ku tur esena bo ta sigui yena bai. Den mi kaso mi tin toeslagpartner, Mi fecha di nasementu ta 29 01 1978. Mi ta kuya un rato asina ki por imagina bo ma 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 gana aña pasá por ehèmpel un un ehèmpel ami kue 95.000 euro un voorbeeld. Mi ta pone mi kasá a nanse un ehèmpel esaki ta 17 7, 19, 7, 9. Nos ta biba na mesun adres. E tambe gana 95 mil euro aña pasá. Sho nan ta ehèmpel, no mester bin tira traku riba mi. Mi ta kontentu ku e ehèmpel ku bo ta duna aki. Sí, pa hende nan por mira kon e ta bai akinan. Kon e tin ku bai. Awor akinan bo no tin un huursubsidieregeling, bo no tin un lei. Ta gewoon ta speculá un kos, atendé. Anto gobièrnu ta keda riba e mesun malchi ei ku e hendenan. Anto e hendenan, anto e koe mas tristu ta, di repente nan ta haña un karta, bo debe tantu sèn. Ora e hendenan bai, nan ta bisa, bo no a bin mèldu, anto ora bo tin ku paga mi dos aña e verschil di hür ku lo bo mester a paga. E hendenan ta brua, kabei gai, kore tur kaminda, pero nan no ta haña yudansa. Pero e shete miyon florin ku nan ta duna, ku ta un chèk blanko sin kontenido, no tin un manera pa nan por kontrolá ta kon e ta wòrdu usá. Nan a pone mi kalo yu ta mil un shen. Hèdinan, ke hèdinan su fundashon ta kobra mi service kosten. Pone asina aki. Si mi ta paga service kosten, ah no, enta tu me, ke men di. Mi tin algu robes ta hasi. No, mi hèdi no ta kobra mi service kosten, mi ta gaña. No, mi no tin mas plaka i bandanan. No, mi no tin mas yu afó. Anto ta bisa mi no por yega na huurtoeslag pasobra ku si bo mira ki riba nan, m'a gana mas ku 37.995 òf 37.395 euro den un aña. Anto p'esei ora bo no ta bo no ta bini na remarke. E no ta bai asina aki na Kòrsou e ora. Na Kòrsou simplemente gobièrnu ta manda shete mion pa un fundashon, e fundashon no ta entregá kuentanan anual, e fundashon a base di su reglanan ke ta kambia awe Kambia mañan e ta apliká e supsidio di hür. No tin niun dokumento fundamental ku abo komo suidadano por kontrolá loke ta pasa ku bo òf kontrolá kiko ta e reglanan di bo pais a base di hür hürsubsidio, supsidio di hür. No tin nada, no tin nada, nada, nada. Simplemente gobièrnu ta manda shete miyon, e hende ta riba un papel ku òf den su huurovereenkomst ta pará ku bo hür di kas ta seishen heldu, anto bo ta haña supsidio, bo ta paga kuatershen florin, na te na momento ku bo tin ku paga esei, anto despues nan por kobra bo e diferensia. Por lo demas no tin nada nada ku ta kontrolá e fluho di e plaka di supsidio di hür. Awor mi ke bai bek ku bo pasobra mi haña dokumentashon aki nanan. Ene ta bisa mi ku tin un beheersovereenkomst òf tabata tin un beheersovereenkomst firmá. Nan a testa mand'el pa mi. Esaki ta lokual ku tabata tin firmá. Pero entretantu a schuif esaki pa pa por a, kon ta? Nan mi wak ku asina aki. E tabata na 2021 firmá, na 2024 el a terminá automáticamente, el a keda verlengd te ku 2025, awor ku no tin nada firmá. Señor Kratz, mi ta bolbe ripití. Den korte, Fundashon Kas Popular a presentá un dokumento. di fei aña 81 di Eilandgebied Curaçao komo e e e dokumento ku ta hasi ku nan tin un akuerdo ku gobièrnu. Anto e dokumento ei den dje e ta wòrdu spliká ta kiko nan ta intenshon ta pa hasi, anto nan lo mester a kabi formulá intenshon, anto esei no a sosodé. E dokumento ei ta gobièrnu, VVRP, a present'é, FKP a present'é. Anto a base di esei hues a dikta e sentensia ku no tin un dokumento ku ta sustansiá ku tin maneho na nomber di gobièrnu. Anto asta el a splika den e sentensia splika ku tur hende a tuma tur tempu ku ta asina e ta bai ku ta Fundashon Kas Popular ta hasi e asuntunan, pero a sali un suidadano eksigí su derecho anto e tin rason. El a splika gobièrnu den e sentensia ku gobièrnu tin e deber di splika su hendenan, anto gobièrnu tin e deber di regla e asuntu manera e mester ta. Esei ta palabranan di Fundashon E Hende Ta Kosnan ku nos a eksperenshá pa medio di un korte imparsial. Awor, Eddie, bo tin un punto hopi importante aki nan, e ta puntra of ta miso ta ken ta regla huurtoeslag, si ta Belastingdienst of SOA. Paso aki nan en berdad e Belastingdienst ta hasié, pero manera mi ta comprende nan ta ta e sèn lo a sali for dje aki for e di gobierno for un ministerio bai pa FKP ke men e esun ku e huursubsidie mester bai p'e mes no sa nada di e e e pida aki pero e ta e ta duidelijk e pida ei a di mi ke E hende ku ta pa mi hasié mas kla e hende ku ta poderá di ehekutá e maneho di subsidio ta gobièrnu Fundashon Kas Popular. Ta gobièrnu Fundashon Kas Popular. Si bo puntra un minister, si bo puntra un parlamentario, no awor aki pasobra nos ta bisa e kos a sosodé den liña general tur tempu, nan no por bisa bo kiko e asuntu ei ta kome i bebe. Nos a enkontrá un dokumento, un papel, Kaminda ta pará si bo ta gana tantu, dus un tabèl di di entrada, anto si bo ta gana tantu, bo ta bini na remarke pa tantu supsidio, tantu porsento di supsidio. Pero anto nan ta bisa bo, e yama un huur en subsidietabel. Riba e dokumento i ta pará ku tur aña di nobo, tur hende ku ta metí ku Fundashon Kas Popular tin ku haña e tabèl di mandá na su kas, anto aserka si tin kambionan hasi, e mester haña e kambionan tambe hasi. E tabèl ei, ora nos a sak'é, nos a claim, nunka e tabèl ei a yega kas di hendenan, nunka e hende no no tabata sa di eksistensia di e tabèl ei, i es mas, mi ta bolbe ripití, gobièrnu tampoko no sa esei. Anto e fayo di mas garafal ku ta sosodiendo ta ta p'esei nos a manda bati bèl òf bati alarma dikon pasobra e instansia ku ta mester ta metí ku un kousa tan fundamental asina ku ta Ministerio di SOA, den e kaso aki nos tin e minister America Francisca ta na e posishon. Nun hende no ta papia nada di asuntu, e kos ta bayendo dor manera nada robes no ta pasa, siendo e lei, den e lei ta bisa ku ta e desishon mester ta un desishon ambtelijk, ke men un desishon gubernamental. Anto e ta buta tur e strukturanan kon bo petishon mester kana, anto kon tur aña di nobo gobièrnu mester evaluá e voorraad, anto gobièrnu mester Hasi tur su posibel pa wak si tin hende ainda ta buska kas, si nan mester e kas, di kuantu kamber, anto pa gobièrnu adaptá su maneho pa mas bibienda popular mester bin pa sirbi e komunidat. E lei ei, e lei ei ta morto na soño drumí, ora nos a sak'é, hendenan a spanta, pero nan no a spanta sufisiente pa bisa nos ta nos tin ku bai koregí henter e situashon. Wak, maneho di bibienda no, señor Kras, si un hende mester puntra ami, so ami ta un hende hopi krítiko, e e lei ei no ta genial, bon kontrolabel pasobra kada un stap ku bo ta nan ta bai hasi, nan ta ankr'é den lei. Ke men si señor Kras. ta hasi ta usuario di e e e lei, señor Tats por bai den e lei kontrolá si bo ta hasi kos korekto kuné. Pasobra e lei ta bisa kada un stap ku bo ta usa. Anto mi a tende meneer e meneer ku bo a entrevistá, meneer Kont ku bo a entrevistá resien, el a bisa ku bo no por violá lei, bo tin ku hasi kos konforme e lei. Pero e violadó di e leinan di mas grandi ku konsenshi di gobièrnu ta Fundashon Kas Popular. Anto no kalke violashon, e violashonnan ta flagrantemente, nan ta nan ta nan ta mahos, nan ta profundo. Nan no ta kalke violashon. Hopi hende a wòrdu empobresé pa e echo ku bo no a bin bisa ku bo misa ka nos den dos aña. Kaminda e hendenan ta bai, pero nan no ta nan no ta tuma e e registrashon. Anto despues nan ta bisa bo, bo tin ku paga mi dos aña e loke ku bo no ku bo mester a paga i bo no a paga. Endeudá e hendenan, anto e hendenan mester paga e e diferensia ei, si no manera bo ta splika awor ei, e reglanan fuerte, entre otro di bai korte, Anto um, deurwaarder pa saca bo fei cas, etcetera, ta tuma lugar. Pero mi ta mira cu corte tambe ta bin bij, pasobra tin um, sentencianan cu a cai recien, cu ta hopi devastador pa hende. Anto ora un hende sensato lesa e sentencia ei, mi ta kere mi um, bo gemoed ta yena Kon e senten den e sentensia hues ta splika kon e hendenan ta wòrdu tratá dor di wòrdu maltratá. Awor nos komo Fundashon E Hende no ta trese kos aki dilanti pasobra nos ke mira FKP bai òf nos ke hurt un Esei mi minister kere puntra bo si òf nos si ke si ta tin mester da lugá sera òf algu asini. Sí, Mi ta kere tin nan bo ta. pero a lo largu a lo largu si e hendenan mester kuminsá pidi claim pasobra si mi ta tin derechi kumpra kas anto bo laga mi paga sinkuenta aña hür anto mi derechi ta ankrá den lei anto ta tin kasnan ku a wòrdu supsidiá despues pa Hulanda tambe dor di desaroyo fondonan di desaroyo Hulanda na promé instante no tabata di akuerdo pa hendenan por kumpra e kasnan ei despues Hulanda pa medio di su minister di Relashonnan Exterior, Exterior, ku sí. Antias e tempu ei na aña 1982 a duna lus bèrdè pa bende e kasnan. Keme e meta ku e minister a firma na nòmber di e su gobièrnu di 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 Hulanda tabata ta ku e nan tin mag di kumpra e kasnan. E úniko kos ku el a buta èkstra ta ku e kasnan ei mester haña un tipo di indeksashon pa asina e loke nan ta haña ora nan bende e ta un tiki mas tantu anto pa e desaroyo sigui ku por sigui traha mas kasnan. Awor si despues di dos aña bo ta tin ku bende mi ku indeksashon. Laga nos bisa e ta e sinku aña. Despues di sinkuenta aña awor aki FKP ta bende e kas ta manda kobransa pa e hendenan pa bende kasnan. E ta splika kon e ta yega na e suma haltu, pero ta kobra un hende ku a paga 60.000 heldu kaba na hür, e ta bolbe kobra e hende 50.000 heldu na benta, kitando algun gastu, anto pushando yen gastu aseka, e ta kobra e hende 50, 40.000 florin pa bende, p'e bende e kas ku e no tin derechi bende. Ora por ehèmpel nos ta kuminsá bende un par di nòmber, Ora por ehempel Minister Cooper a sinta cu el a bin comprende, mi ta kere despues con e cosnan ta hinca bon den otro, el a bisa e pueblo no bay cumpra cas seca Fundacion Cas Popular, bo tin cu bin cumpra cas seca ami. Tur hende ta corda cu el a bisa tambe cu señor Davelaar ta esun cu lo bay custodie. Señor Davelaar a a perde, pasobra no tur hende no sa nada mas di dje, tur hende ta bel puntra nada. Minister Cooper no ta contesta niun peticion. Minister Cooper a usa e sistema di manda e carta di bo peticion pa FKP, anto FKP ta bisa bo mi ta contesta bo na nomber di gobierno. Esaki mi ta, minister Cooper mande pa mi ta contesta bo na nomber di gobierno. Bueno, nos tin, bo, bo, bo tin prueba dje kos aki a dit, paso ora bisa ku minister ta bisa e ta kontestá bo òf e ta mand'é pa FKP enton ku FKP ta kontestá na nòmber di gobièrnu? Sí, nos tin karta kaminda e ta kontestá e siudadano, e ta bisa ku e siudadano ku e ta kontest'é na nòmber di gobièrnu. Por ehèmpel e e, e asuntu di e den splika den memoria van toelichting di e minister, um, ku mi ta bisa bo di asuntunan di exterior, e ta para duidelijk. Mi ta lese pa bo, anto pa bo tende. Tot, tot op heden werden de volkswoningen van het eilandgebied Curaçao verkocht volgens de regels van de Eilandsverordening Eigendomsverkrijging Volkswoningen, hetgeen onder meer wil zeggen dat de verkoop geschiedde voor de historische bouwkosten minus een afschrijving van 2,5% per jaar. Anto e ta bisa e ora ei ku e ta e ta bisa akinan ku In verband met het bovenstaande stellen wij uw college voor de eilandsverordening zodanig te wijzigen dat verkoop van de verhuurde volkswoningen plaatsvindt tegen een verkoopprijs die bestaat uit de geïndexeerde bouwkosten minus de thans voorgeschreven afschrijving. Anto e ta bisa ku na nomber di e college, de nomber di Hulanda, e ta bai di akuerdo pa bende e kasnan fe aña diesnuebe, e ta para den aña den e lei di ochenta i nuebe òf den e spiritu di lei di ochenta i nuebe. Anto e ta para e loke el a duna poder pa wòrdu ehekutá, el a duna e poder na aña 82. Konta kuantu aña despues nos ta awo. Si bo tin un akuerdo, esaki ta un akuerdo gubernamental ankrá den lei dor di gobièrnu pa gobièrnu. Gobièrnu Hulanda, gobièrnu hulandes. Awo bo ta violá e regla aki, ta p'esei nos a manda punta gobièrnu hulandes. Nos a splika kiko ta pasando, anto nos a manda pidi pa e Sí, e karta ku bosnan a bai, bosnan a bai ombuds, no, ombudsman no, representante di Hulanda resientemente, toch? Sí, anto e, esei, esei de karta ku nos a manda pa minister president di Hulanda, nos a manda pa Tweede Kamer tambe, anto esun di e vertegenwoordiger, nos a duna un highlight kompleto di e loke e pueblo ta eksperenshá tokante kompra i benta di kasnan di pueblo. Kiko bo ta spera òf ki bo ta verwagt ku Hulanda lo hasi òf kua instansha konkretamente di Hulanda bo ta verwagt ku lo reakshoná riba esaki? Parti di gobièrnu, parti di Tweede Kamer, ki bo ta verwagt? Nos a opta pa mand'é na tur tres instansia, anto e nos a pidi e vertegenwoordiger ku nos a manda e historia mas amplio p'e, pa e por custodia e causa, anto por pa e por splica mihó. Anto nos ta spera cu si nos ta bisa cu leynan ta sagrado y acuerdonan cu nos a yega na dje ta palpabel fundamental, esaki ta un acuerdo firma den ley, e ta para den AB 1989 number 39, anto e ta splica den e spiritu di ley AB 1989 number 24, anto e ta bisa bon cla cu e minister di exterior na nomber di gobierno hulandes y y kamer a bay di acuerdo cu compra y benta di casnan di pueblo. Anto en contrario di loke nan ke laga parce, el a splica pa bende casnan. E kasnan mester a wòrdu bendí pa fondo generá pa otro kasnan sigui. Anto, e bolbe ripití e frase ku ta e frase di mas palpabel despues di 2 aña ku bo ta hür un kas, bo ta bira aspirant kumpradó. Ke men gobièrnu ta bota bo na altura. Anto en bes di bo ta hür, bo por a kumpra e kas manera e lei ta bisa i pag'é, gobièrnu mes ta finansi'é, bo por pag'é den 20 aña. Ti men di e 20 aña di hür ku bo a keda paga, bo por a pag'é den 20 aña pa kumpra e kas. Konta interes abou te na aña 89 e interes den lei ta 4,5%. Despues di 89 e interes a bira di fiansa a bira 0%. No manera FKP ta bende kas, anto e ta buta riba papel, e ta kobra e hendenan administratiekosten ku ta varia entre 1250 te 3250, e ta obliga e hendenan ku nan tin ku paga gastunan notarial, balotá. E ta buta serka hendenan ku nan a bende kas, nan ta buta ku nan tin ku paga. Na kaminda kora nan ta paga, e ta buta ku nan tin ku paga ku forsa retroaktivo 33 aña di gebruiksbelasting, ku ta igual na erfpachtkanon. Ora bai ontvanger, ontvanger ta bisa, si bo tin debe na bo nòmber, ta mi por mand'é pa bo. Dus no tin debe na e personanan su nòmber, anto ontvanger ta bisa bon kla, e koi mas tristu ta ku e plaka ei no ta drenta den kai ontvanger. Ontvanger no ta risibié. Awor, si tur e tempu tur e asuntunan ei ta sigui bai, hendenan, por ehèmpel, resien nos ta tin un persona, el a kaba paga su kas, e mester a kabi paga na 2018, tres aña promé ke kabi paga su kas, obligatoriamente e tin ku firma un hipotek nobo pa sinku aña, anto e hipotek su suma ta mas haltu ku loke el a paga p'e e kumpra e kas. Anto ora e kabi paga esei, anto e ora ei nan ta pasa e kas riba su nòmber. Anto e suma ku nan a kobr'é, e no tabata deb'é pasobra e ta un hende ku strukturalmente su tur su pagonan tabata wòrdu tené, retené dor di un bako, banko lokal. Ke men. Na, na mi permití mi un rato asina ki nan, pasobra mi ta hañando diferente reakshon den mi WhatsApp. Hende ki ta bisa mi ku kasnan di Brievengaard na Maribampun, Nobo Elmerstraat, Jadostraat, den añanan sesenta, setenta, despues di trinta aña promé hürdó por a kumpra su kas pa e restwaarde. E ta bisa segun e e kasnan ku señor a pidi dje aki ta e kasnan di nos den aña sesenta, EG-weg ku antes tabata EU a finalisá nan. Tambe ta puntra kinanan ku si Kon ta laga taksateer e kasnan promé ku bende nan aktualmente? Abo por kontestá esaki? Sigur ku sí. Kasnan ku a wòrdu bendé, manera ta bisa esnan ku bo a bisa menshoná e barionan, eseinan ta e kasnan ku a kai bou di e e sistema bieu, e sistema ku nan a amplia kontra restwaarde. Anto e kas nobo, e kas otronan, tur kas di pueblo otro, um, por a indexá, pero bo indexacion lo mester tabata ta, nan bo bisa bo tin dos aña ta biba, anto bo ta bay cumpra, e indexacion automaticamente ta dos aña. Pero awor aki loke nan ta aplica, si bo tin 50 aña ta biba, y nan a neglisha di bende bo e cas, nan ta aplica 50 aña di indexacion. Anto esey tambe nos ta para fuerte riba dje. Loke nos ke splica ta, ku kasnan di pueblo no por wòrdu indeksá, pasobra den e lei ta para e reglanan ankrá di kompra di benta di e kas. Anto un dje artíkulonan di lei ta bisa ku no por bende e kas na un otro preis ku no ta loke wòrdu derivá for di e stapnan di e lei di kompra i benta di kas di pueblo. Ke men si bo ta biba den un kas di brievengat ku Tin ku wòrdu bendé e kas tin un preis. Anto a base di e preis ei, si bo a kumpr'é mesora, lo bo a haña, bo ta, so e promé opshon ta ku bo ta haña restwaarde, anto si bo no a apliká mesora, anto ora e ta kuminsá e indeksashon, anto ora e kuminsá e indeksashon ei, ta na momento eigenlijk ku bo ta tin dos aña ta biba, anto e indeksashon ei mester kuminsá, anto ku bo ta tin e derechi di kumpra e kas. Ke men ku otro palabra, kasnan di pueblo mi ta bolbe ripití, mi ta mira tin biaha nan ta bende hende anto apliká notario ta apliká leggerwaarde, ku tur eseinan e lei ku Konseho Insular a traha ta bisa bon kla den artíkulo kuater ku bo no por bende e kas ku no ta e stapnan for di e na otro manera ku no ta e stapnan ku ta derivá for di e propio lei. Anto den e propio lei no ta para ku bo tin ku takseer e kas. Gobièrnu ta a taksa su kas, buta su preis den e kas, ke meta pa bende e kas mesora. M'a comprende bo Ardit, pa nos bai den recta final, awor aki ba dal diferente paso, bo ta bo ta hopi activo bek tambe riba e tema aki, kico ta e proximo pasonan cu por spera di parti Fundacion E Hende? Bon wak, loke nos a haci ta, nos a manda carta pa tur stakeholders, ke men manera nos a bisa, nos ta ripiti nan, nos a manda pa Contraloria General, nos a paga pa Ombudsman. Nos a manda pa Banko Sentral, nos a bai pa Raad van Minister, Parlamento, nos a bai pa Gobernador. Anto esei ta nifiká ku kada un no ta e mesun kontenido di karta nan a haña. Tur a haña un kontenido di karta ku ta basá riba e poder ku nan tin den pais. Anto a base di esei nos a buta e kontenido pa nan den e karta, anto nos ta ferwagt kontesta. Mi ta kere ku tur lo kontestá, pasobra ta esei normal ta e reglanan den nos sistema, anto a base di e kontestanan ora nos lo sigui pone hendenan na altura kiko ta e stapnan ku lo bai sigui. Un kos mi sa pa bisa sigur ku e hendenan mester sostené nan mes pa nan yega na e e traspaso di nan propio kas, dikon pasobra bo tin e derechi fei na aña 1957 despues na aña 1962, ta un derechi fundamental ku gobièrnu di Kòrsou a buta den lei pa bo, anto na di dos lugá tereno i kas ta un problema garafal riba pais. I si bo no logra pa bo tereno i bo kas ku bo tin derechi riba dje bin na bo nòmber, bo ta den hopi problema, pason despues di esei bo ta den hopi problema, pason tur hende sa ku tereno ta skars i tereno ta wòrdu privilegiá. Tur hende sa ku ta hasi kosnan deskabeyá, entre otro manera Minister Zita Jesus Leito a duna un kompania 500 tereno pa e por traha kas estilo di nogoshi, no ta kas sosial ku ami òf kalke hende ku ta pará riba un lista di espera por bini na remarke p'e, ta un kas ku bo tin ku kumpra. Anto asina ei Kòrsou ta chikí, si bo ta ke un kas ku un tiki tereno rondó di dje, mi ta pidi tur hende si bo tinié pa medio di un volkswoning òf un kas di pais, sòru Pa bo hasi tur bo esfuerso pa e kas ei bira di bo, pa asina bo tin un herensia den famia ku ta sigui ruler den famianan lokal. Un hende ta bisa mi ki nan si señora por sa ki ta sosode ora ku un hende ta den e kas di fundashon, anto e bisa e mama a fayesé, e tata no ta ei mas, anto e yunan si ta kos ku nan lo por bai atendé pa keda ku e kas. Bon, atrobe e kas, mi por papia riba kas ku fundashon ta doño riba dje, pero si ta referí na un kas di pueblo ku ta di gobièrnu, promé kos ke tin ku hasi ta manda bisa gobièrnu ku e hende fayesé i konforme lei, lei ta bisa ku hür no ta kaba ku morto, anto e mester wak ku e por yega na un areglo pa por sigui sea komo hürdó òf pa haña e kas komo propiedat. Pero su derechi, konforme e lei di hürmentu ta bisa ku hür no ta kaba, hürmentu no ta kaba ku morto, e ta bisa aserka ku bo tin ku duna es e hendenan ku ta sigui e oportunidat pa nan yega na un areglo. Un kos tambe aserka, señor Kras, ku ta masha importante, pasobra ultimamente korte ta pidi e koe masha tantu mes ku e hendenan mester tin un erfnalatenschap, nan mester tin un pap documento ku ta demostrá ku nan ta sigui um, e, e hende ku ta ku tabata na kabes di tal um, huurmento of di tal propiedat. Ke men di nos gusta warda pa no regla nos kosnan, ban purba di regla tur e kosnan fo'i trempan, anto ora bo tin nan fo'i trempan e stapnan ta muchu mas fásil pa bo dal i konvensé kiko tin ku wòrdu hasí. Pero e palabra mes, mes, mes ku tin ku kai ta ku gobièrnu a hasi un inhustisia sin presedente ku su poblashon i te awe e ta kontinuá ku e inhustisia. Por ehèmpel, mi ke bisa, nos no a aserká Minister President mas ku nos a bisa un bia ku nos a haña un bon trato cerca dje, nos a papia ampliamente over di cas cerca dje, pero despues e manera denigrante cu minister president a papia di nos den un programa local, nos no a haci e stap mas, so el a bisa cu e no sa ke ta bay papia mas ke e hendenan ey, e sa ke ta bay acerca nan mas, entre tanto añanan a pasa, esey no a sosode. Ke men ta yega un momento ku gobièrnu mester komprondé e responsabilidat ta di gubernamental, ta di gobièrnu, anto Fundashon e Hende simpel ta un trekdó pa hustisia wòrdu ehersé. No konforme nos deseo, konforme e papel ku ta un lei ku gobièrnu a firma kon ta atendé ku e asuntu ei, nos ta ferwagt ku gobièrnu lo kristalisá esei. Tin mas informashon na kaminda, pero nos no por hasi tur pareu, despues nos ta bin bèk riba informashonnan ku nos sa ku ta plannan ku tin ku bai wòrdu ehekutá. Un hende ta puntra mi kinan si nunka bo a yega di pensa di aserká Koninkrijksrechter aki na Hulanda. Nos a haña petishon p'esei, pero manera bo a bisa na inisio, ta unda nos ta haña tur e forsa aki, pasobra kon ku bai bin ta tres hende ta forma un parti di un direktiva, anto nos ta haña, nos tin konseheronan, bon konseheronan sí, pero nos tin ku lamentablemente kana stap pa stap, pero e petishon ei a yega. Pero den nos petishon nos a bisa si tin ku laga Reino investigá. E investigashon mester bini di parti di investigashonnan di Hulanda, laga nan hasié. Pasobra tin hopi kos ku ta sosodé ku ta fuera di tur proporshon. Anto e koe matriz ta tur e kosnan ku ta e hopi kosnan ku ta sosodé, e gobièrnu ta na altura, nan ta sinta ku man krusá, anto kada bes ta bin un manera un fake riba pueblo, anto lamentablemente tin parti di pueblo ta kere den e fake nan ei, awor a yega momento ku nos ta bole hasi apelashon, anto nos ta nos ta ansioso pa wak kiko gobièrnu hulandes ta bisa pasobra su nòmber ta ankrá den un lei. Anto el a bisa tambe kiko ta e desishonnan ku mester sosodé ora el a pone su nòmber di e lei. Ke men di si tin ba violá e loke ba yega na areglo kuné, e ora e gobièrnu hulandes mester manda bisa mi, ai no, ni met mèr un kòrdeltje zout ora no sa kon nan tambe ta pensa. Pero mi ta kere si ku gobernashon ta kos. Uh. Ma mire ta bay bini, ma mire ta bay bini. Net mi ta bay finalisa cu un pregunta cu pa mi lo ta mas importante mes pa mi tende señora Adit Mirian contesta pa nos. Um, na mi wak kinanan. Ok, um, mi pidi pa drenta back. Sí, mi pidi den bek pa nos por finalisá. Mi gradisí tur esnan ku a sigui e programa awe. Nos a bisa na inisio ku nos a kuminsá un tiki mas lat debí ku amo yega kas poko lat oe for trabou. E responsabilidatnan awe tabata otro. Dios me yega kas poko lat, p'esei nos a kuminsá un tiki lat awe. Mi ta pendiente mi ke aserká Stanley Betrian pa un programa, mi a tende na notisia over di mobilidat na Kòrsou over di un plan nashonal, mi ta kere un tema sumamente interesante pa kòmbersá kuné riba dje. Mi a kere di wak tambe, na mi wak un rato asina aki, mi a kere di wak tambe Sir Wendel, mi olbida su fama awor aki. E director di DOW tambe mi ke combersa cu ne un tiki riba e desaroyonan rondó aya na DOW, tur locual cu DOW ta haciendo actualmente na Kòrsou. So nan awe nos a tin un articulo masha interesante mes cu nos a pone riba Facebook relaciona cu henter e euforia di futbol aki. Paso mi no sa, por ta, por ta mi ta robes, pero Bosnan, bosnan sa, bosnan ta sinti kiko ta bay bini despues di futbol, despues henter e e hazaña ku nos a hasi aki, bosnan ta sinti ku nos a prepará pa asina karga e lokual ku ta bay bini. Nos tin un indikashon kuantu turista lo bishita Kòrsou próksimamente, nos sa kuantu hotel mester bin aserka, kuantu kamber mester bin aserka, kuantu Airbnb ta bin aserka, nos sa kuantu outo di hür nos tin mester i tin un proyekshon riba esaki pa loke ta trata e kresementu ku nos lo bai topa debí na e hazaña den futbòl. Kua sektor falta personal? Nos tin un idea na esaki? Kuantu hende nos mester entrená pa trabou pa awor di aki pa mañan ku Dios ke? Kiko tin pa esakinan? Ke men di tin un bishi riba artíkulo ei, a di ta e bèk. Nan mi finalisá e Sí, ta programa bon aki. bon. Sí, awor sí bo ta e bèk, sí. Sí, Sí, nos sorry. tabata den, sí, ta, ta kos ku bo pasa. Nos ta den direkto final ei, Adit. Mi ke puntra bo pa nos terminá. Kua tabata tur e mandatarionan, pasobra por ta abo su archivo ta mihó ku ami bandanan. Tur e mandatarionan ku a yega di bisa ku e kasnan, nan mi yama nan manera bo bisa inisialmente di FKP, pero bo a koregí mi ku ta di gobièrnu, mester bai pa pueblo, mester bai pa e doño di kas. Bo ta kòrda nos ta tende di algun di nan ku a bisa ku un florin simbóliko o den tur otro forma. Abo sa kua tur tabata hende nan atraves di añosnan ku a bisa e kos aki? Wak, laga nos kuminsá a splika e último enkuentro ku nos tabata tin ku Minister President Pisas. E ta e ta un di nan ku a bisa ku tur e kasnan tin ku bai pa un suma simbóliko di un florin. Um, tabata tin e e minister defuntu Jaime Cordoba Sí, di feliz korekto, memoria. sí. Sí, Ku tabata ta mi bis'é. e tabata tin dos tarea kartera pareu. Sí, SOA ku VVRP. Esei tabata na VVRP. 2016, 17, 16, ora ku Pisas 1 a sinta. Sí. Anto e tabata tabata propag'é tur dia na radio. Sí. Um, y lamentablemente loke a sosodé despues ku nos tabata hopi envolví ku e asuntu ei kuné tambe, a resultá ku nos a wòrdu defraudá. Um, e minister ku mas tabata tin un tiki oido pa e poblashon ta minister Camille Römer, den e sentido ku el a traha un rapòrt, un tremendo rapòrt, e ku a keda na draft, anto den e rapòrt ta pará presis e lokenan ku nos tabata ke pa wòrdu investigá i hasí. El a duna su rekomendashonnan, el a bisa ku e problema aki no por wòrdu solushoná sin un fundashon e hende ta forma parti. El a papia tambe di e hendenan ku tin haber ku buurtcentrum den e barionan, anto pa wak presis kiko tin ku sosodé. El a bisa tambe, den e rapòrt a bisa tambe ku e nan ta tin derechi kumpra e kas. Kime nan ta tin derechi di haña e kas. Anto e tabata mas serka a base di e rapòrt, p'esei a wòrdu kitá. Despues a bini señor señora Jesus Leito, ku keda tabata esun mas devastador den e sentido. No pason ta tin asuntunan di nos, ke men di mi kasonan personal mi ta bis'é, pero e señora ei no tabata ke nada bon pa e pais. Pasobra si no bo no ta yega na un un akuerdo ku bo ta sigui defendé mal maneho, basta bo bo por konta ku e votonan di e e fundashon ei. Anto ni maske kuantu ku nos a mustra, kuantu dokumentashon nos a mustra, e minister ku a mira mas dokumentashon ta minister Jesus Leito, e minister ku ora e no tabata por mas a buta nos na mesa huntu ku Fundashon Kas Popular, huntu ku un un representante pa tur siman, den seis siman nos mester a yega na e solushon palpabel pa e kosnan wòrdu afgerond. Nos a sinta sinku siman, asta e hende ku tabata intermediá a bisa nos a balotá bosan, nos a kere ku bosan no sa hopi kos òf bosan tin nada, pero bosan ta bon dokumentá i bon Nos a yega di e sinku siman pa nos bai wrap up loke nos a kombiní, anto pa e siman siguiente lo mester bin algu. E di sinku siman ei nos a yega te na porta di VVRP, pasobra nan a topa nos na porta ku e e mensahe di Minister Zita Jesus Leito ku e negosiashon ta para. Nan a lanta nos literalmente fo'i mesa. Mesa, ok. Ke men literalmente e historia nan ei ta skibí. Nan a lanta nos fo'i mesa i nunka mas nos por a forma parti di presensia di VVRP su minister ku tabata señor Ra Jesus Leito. Anto mi ke splika aserka ku representantenan den parlamento di minister Jesus Leito su partido mes a splika ku loke nos ta papia nos no tin rason, nos ta papia en kosnan eroneo ku ta robes, anto mi ta kontentu, mi ta hopi kontentu ku tin bia bo tin ku duna hende, tur hende oportunidat, no hansha bo bida, pasobra un dia e mesun hende ku ataka bo, bisa bo ku no ta papia, bo no ta papia e bèrdat, e ta bira bo ripitidó. Anto esei tin mas bunita ke esei. Mi tin un repeater di nos dossier completo den nos sociedad. Nos ta contento, nos ta aplaudi, pasobra ya e ta bisa e cosnan, e cosnan cu nan ta ripiti, ta nos cosnan y ta nos contenido ta un berdad. Kiko otro nos por hasi? Ta di apresiá ku tin mas hende a kuminsá papia den nos direkshon. Anto awor aki, den e loke nos a hasi komo stap mas grandi awor aki, nos ta spera ku lo tin oido profundo, prinsipalmente di parti di Prokurador General. Nos a manda un karta profundo p'e, nos ke pa e karta wòrdu atendé i nos ke pa hendenan haña hustisia. Pasobra no por ta asina, por ehèmpel, ku wes resien ta dikta un sentensia kaminda ta bisa ku bo tin ku paga debe, pasobra ta water naar zee dragen, e manera ku nan ta hiba nan atministrashon, pero tur hende tin ku paga debe, anto e ta bisa ku en prinsipio bo debe bieu, bo ta paga solamente 25%. Bo ta paga un resibu nobo, 25% di e bieu. E dia ku bo faya, ora e instansia por tuma medida. Anto, kiko ta pasa? Ora wes a kaba dikta esei, tur hende na Kòrsou ku tin link ku Fundashon Kas Popular haña un karta ku bo tin un debe astronómiko serka Fundashon Kas Popular, un debe kompletu, 25 mil eldu, 15 mil eldu, 18 mil eldu, 30 mil eldu. Anto niun hende di gobièrnu, tur e sector directornan, e secretaris generalnan, niun dje hendenan no ta sa riba e kontrolá nan trabou. Por ehèmpel, manera mi a splika bo, nos a papia over di ontvanger, hopi be nos a menshoná e kos ei, niun hende den domeinbeheer no sa di kontrolá e koi. Pero e plaka ta wòrdu tumá, anto no kalke plaka, 33 mil eldu, no ta kalke plaka, esnan ku ta paga hipoteek nobo, ku ta paga hipoteek nobo, anto ke sumanan inkalkulá den dje, eseinan nunka ta yega den kai gobièrnu. Ta p'esei e kar di gobièrnu ta ta keda fofo, pasobra nan ta snoep for e kar di gobièrnu sin gobièrnu ta òf gobièrnu ta na altura, pero gobièrnu no ta tuma medida. Awèl e plakanan ei mester haña nòmber awor, anto mester sali un hende pa koregí pasobra hopi hende ku a paga debe òf a pèrdè kas tòg despues, pasobra nan no por a pag'é, ta hendenan, hende grandi, anto den un pais no ta permisibel pa bo abusá di hendenan ora nan bira. Bo por abusá di hende ètòl, pero ora nan bira edatnan mas haltu bo mester tin un rèspèt den bo pais. Interesante, Adit, mi ta bai yama bo danki ku bo tabata serka nos awe djarason dia 22 di yüli. Mi a bisa na inicio, mi sa no bo ta saca forsa pa pa bo por keda mantene bo mes den e lucha aki. Ta un lucha hopi, hopi, hopi pisa, un lucha cu ta durando largu, langa adem manera nan ta bisa na hulandes, y mi ta spera cu ora cu esaki yega un final, pueblo di Kòrsou tambe rekonosé e kaminda ku bo a kana bini ariba pa bo por yega na e lokual ku tur hende ke mira ki este kasnan aki bai esnan ku tin derecho riba dje realmente. Na mi gradisí bo i nos keda den kontakto. Masha masha danki, mi ta gradisí bo pa e oportunidat. Anto mi pueblo mi ke pa bo nota den gobièrnu Den Parlamento, te ku fecha di awe, nun hende no a aserká Fundashon E Hende pa e rosea keda bibu. Serio? Den Parlamento aktual tampoko? Den Parlamento ni gobièrnu bo ta tende tur sort di otro kos, pero niun hende no a aserká Fundashon E Hende ku tin un un lucha pisá, tenaz, manera bo ta bisa difísil, pero no imposibel, anto e no ta difísil si bo ke komprondé i ehekut'é. Kada be ora bo bai parlamento ta papia manera nèchi, ta yega na palabrashon, palabrashonnan ta wòrdu kumplí. Pero mi ke pa e pueblo tuma nota ku e gobièrnu no tin e kousa manera debe merese na pechu. Pasobra te ku fecha di awe niun parlamentario ni individual ni pa medio di frakshon no a invitá Fundashon e hende bin sinta un ratu. Esei mi ke pa e pueblo tuma bon nota di dje. No, mi ta haña un kos hopi tristu ku bo ta bisa kos aki. Mi ta haña te hasta un bèrgwensa ku bo ta bisa kos aki pasobra nos parlamento ta supos di a sali hasi esaki Masha masha rato, pero ok, nos ta spera cu nan lo bay haci esey proximamente. Aldi danki, te otro bia. Sí, feliz atardi na tur hende, anto feliz anochi na esnan banda di Hulanda na ei. Nos Danki, chao. Sí, ayo. So nos a combersa awe cu Edith Merian Martha riba e tema di FKP, e tema di casnan di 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 di. pueblo, kas di gobièrnu. Bo mes por tende tur e pasonan ku el a dal último tempu aki, esta pa bai diferente otro identidatnan ku el a aserká. Spera ku e tema aki bin mas lié posibel nos yega na un finalisashon di esaki. Mi tabata papia un rato na e dia henter asuntu di Blue Wave despues di Mundial. Nos tur sa ku turismo ta bai krese, nos tur sa ku kosnan ta bira mion pa loke ta trata turismo i tin hopi kos ku mi sa ami no a sinti nan ta wòrdu menshoná. Ki ta proyektonan ekonómiko sinku pa dies aña, meerjarenplan ku nos ta bisa kada bes, grote meerjarenplan, kiko, pero al final Mi no ta mira ningun moveshon den e kosnan aki. Aki kuater aña nos tin un un pronóstiko, un idea ki nos ta bai hasi otro di lokual ku nos a hasi awor aki pa loke ta trata e mundial aktualmente. Anto ora nos hasi otro, pa mi finalisá, mi ke pa nos hasi otro total si. Mi ke pa nos hasi otro den su totalidat. Pasobra tin hopi kos ku nos hasi awor aki ku ta supos di a bai otro. Anto laga ami bis'el e bon kla, no bisa mi ku no, no purba na zwai, no purba na bin ku yin jab, e jabnan ka bin djasabra ei se ka mi e flini lo por subi. Paso ami por bisa bo ku tin hopi kos ku mester a bai otro. Mi no ta bai den detayes awor aki, sa mes ku lo mi bai den detayes, pero realmente E email adres entrevistacu dot com, entrevistacu at gmail dot com, e la zona. Anto nos tin algun documentacion, pero conscientemente mi ta saca nan. Pasobra ami ta esun cu tin cu bringa guera of trek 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 garoshi pa ningun hende. Bosnan bay trek bo bosnan garoshi na bosnan mes. Tin cosnan ca tuma lugar cu no por mira luz di dia. Anto mi ta haña cu E locual casi dja sabra ey bin cu cu smoke screen masha bunita mes. Mm-mm, mm-mm. Periodistanan na Kòrsou tin ku lanta for di soño, lanta for di e e e e chill momento aki, stòp di hunga influencer, paso tin un diferensia entre periodista ku influencer. Anto bai hasi trabou, bai buska, bai koba. Tin kosnan ku no por mira lus di dia. Mi a bis'é su ku mi kuater sinku bia. Mi ta keda pendiente wak ken ta bai tin e kurashi pa saka e kosnan aki. Mi ta gradisí unu tur ku a sigui e programa di awe, anto laga nos bisa te otro bia. Chau chau. Pa análisis y opinion, entrevista cu. Pa informa bo den tur tópico, entrevista cu. Objetividad ta nos misión y nos visión. Entrevista cu. Política, farándula, actualidad. Entrevista cu. Honrando bo confianza. Entrevista cu.